Tei bo aboni loge loge phaithok paijak chini district ni, oh, sorry, koinai chini South Dumsrani Primary Committee YTF ni President wngwi chini borom gwnang Sopon Debbarma no. Borom yapharlaimani paikha, aboni loge loge tabuk chwng chati muchunglaimani phaiching thanglainai chini pandani panda okra ba nabai okra wngwi phaimano phainai chini YTF ni. Obo chwng main khe chwng sinani nangnai sakang. Chwng tini oro nugo YTF ni jeta flag rogo, flags rogo, symbol rojak mani hwnkhe tama? Lion bokhorok. Lion bokhorok. Jeta lions ni bokhorokno, lions bokhorokno chwng tani bagwi, singhoni bokhorokno, masa bokhorokno chwng tani bagwi YTF ni oro use khaijak hwnkhe. Chwng chini jeta symbol tongmani oboni significance chwng sakno sina nanglai. Chwng dophani kam tangnai tangnai. Chini lions wngkha hwnkhe singhorok jeta masarok wngkha hwnkhe bo hwnkhe bo bahai hwnkhe bo emni khai koinine borok chelokya hwnkha hwnkhe sakang bo kebono mungsa khaiya. Chini borok no sakang bo attack khaiya si. Borok nukthung, chwng TV rok phungsi nugwi mano, chwng hoito bastob nugwi maya wngo. Jeta masa tongnai rok, lions rok, singho rok, chini borok no hotat sake attack khaiya bwle, rukphre walya bwle. Bo bai waljaknani thangkha hwnkhe, nini ekta mungsa mungsa dus tongna nangnai. Nwng bono jodi no jelak kha, bo ba ara se tongliya. Same chini youth rok bo bahai, chwng koinene chwng chini samung tangnai, chini samung tangwi thangnai, kintu chwng chini thani ottachar khainani bagwi chini thani yak rok kha hwnkhe. Kintu chwng bo youth rok bo YTF rok achugwi tongya, chini chwngno jelak kha hwnkhe. Same obo hai se. Oboni bagwi chini youth rok sai mana nangnai, chini TWF rok bo sai mana nangnai, chwng thansa wngkha hwnkhe, thansa wngwi choba khaikha hwnkhe, chwng tama mannai, tama mannani bagwi chwng tini thansa wngwi choba ma khaikha. Chwng laibuma, laibuma cheraina khe chwng nugwi phaio.